بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحميد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sining siaja selleng malebbi, tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, teristimewa kepada segenap pengurus masjid dan jamaah Masjid Al Ansar, mammagi-magi iliang manekki alampereng sunge iya maneng. Insya Allah sehat sekeluarga. Pertama-tama, to sukkuru pada mappoji lao ri sisi araja malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang malebbi, maraja akkamase na maserro pammase, Tuhan yang senantiasa memberikan kita nikmat, Tuhan yang senantiasa memberikan kita kekuatan, kesehatan, umur malampe, pammase, pappinyameng, pappidalle, lengkap fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Dan tak kalah pentingnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita iman, teppe, nassabari teppe'ta. Alhamdulillah, kita bersama-sama hadir di tempat ini untuk melaksanakan kewajiban kita sebagai umat Islam, iyanaritu melaksanakan ibadah salat subuh secara berjamaah. Salawa enrengnge mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi uswatun hasanah, pembawa obor keselamatan, baik di dunia maupun di akhirat kelak. Sining siaja selleng malebbi, tomatoa malebbikku, siaja selleng malebbikku, hadirin sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenrisedding mua assiselengenna essoe na wennie, pella na cekke'e, mancajiwi seddi bukti nennia papparingerra lao ridi umma sellengnge, makkedae ri wettu madisitta, engka nengka wettu napoleki tellae nariasengnge lasa. Ri wettu malolota, engka wettu nengka napoleki tellae nariasengnge atuwangeng. Ri wettu masagenata, Engka nengka wettu nafoleki tellae nariasengnge akasiasing, nennia ri wettu tuwota engka to nengka wettu nafoleki tellae nariasengnge amateang. De' nasiaga ittana wettue, alhamdulillah, pada hari yang berbahagia ini, kita sudah berada pada 13 Sya'ban 1446 Hijriah, tahun 2025 Masehi. Dengan demikian, malam nisfu Sya'ban jatuh pada hari Kamis, 13 Februari 2025, ba'da maghrib, iyarega to makkeda malam Jumat. Kata-kata nisfu Sya'ban berasal dari bahasa Arab yang berarti pertengahan. Berarti kita sudah memasuki pertengahan daripada bulan Sya'ban. Sedangkan Sya'ban itu berarti bulan Sya'ban. Sining seja selleng malebbi, tomatoa malebbikku, seja selleng malebbikku, hadirin sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makna daripada bulan Sya'ban, terutama malam nisfu Sya'ban, adalah merupakan malam pengampunan dosa. Malam pengampunan dosa. De' gaga tau tuo ri lebo'na iye linoe, de' gaga dosana. Engka maneng dosana tassiddie tau. Tapi sebaik-baik orang yang berdosa, tomatoa malebbikku, seja selleng malebbikku engkae hadir, adalah orang yang meminta maaf, orang yang meminta ampun, orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala hilaf, atas segala dosa yang kita lakukan selama ini, hadirin yang dimuliakan Allah. Dan kita harus yakini bahwa dalam kehidupan ini engka nengka wettu siseng mariaseki, engka nengka wettu siseng mariawaki, Pak. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah, kadang kita susah, kadang kita berbahagia, kadang kita bersedih, kadang menre dalletta, kadang larino dalletta. Itulah kehidupan. Iyanaro tellae nariasengnge atuo-tuongeng. Nasaba tania tu atuo-tuongeng asenna narekko manyameng matterruki, tania to tu atuo-tuongeng asenna narekko to manrasa-rasa matterru. Niga makkeda? Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rampe ri lalenna Akorangnge. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Ingat, siselle tu nyamengnge sibawa anrasa-rasangnge, anrasa-rasangnge sibawa nyamengnge. Makanya sebagai manusia yang baik, tentu pada ifahangi, tentu pada irissengi makkeda magi naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada kita? Nasaba iro tellae nariasengnge ujian sebagai paccoba, sebagai allalengeng, supaya pene mareppeki, pene macaweki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya sering saya sampaikan, tomatoa malebbikku, seja selleng malebbikku, apapun profesi kita dalam kehidupan ini, apapun pekerjaan kita, Melo makkeda paggalung, melo makkeda pabbalu-balu, melo makkeda ASN, melo makkeda kepala rumah tangga, melo makkeda ibu rumah tangga. Resep dalam kehidupan ini, dan kita sepakat, resep dalam kehidupan ini jangan pernah jauh kepada Allah. Bagaimana dalam kehidupan ini senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tori engkaki simata macawe lao ri Puangnge, de nengka to mabela lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak pernah jauh kepada Allah. Selalu dekat dengan Allah. Engka masalata, dekat dengan Allah. Ada masalah dalam keluarga kita, ada masalah dengan pribadi kita, kita curhat, kita mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka masalah ri keluargata, engka masalah ri jama-jamatta, ada masalah dengan istri kita, ada masalah dengan suami kita, anak-anak kita, kita mengadu, kita curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah. Salah seddi napagguruang Nabitta, salah satu diajarkan Nabi, tomatoa malebbikkeng seje selleng malebbikkeng ke hadir, narekko engka masalata, ada masalah dengan diri kita, ada masalah dengan hati kita, apalagi dalam rangka memasuki bulan suci Ramadan, kita harus bersihkan kita punya hati. Ada masalah dengan diri kita, perbanyak membaca zikirnya, doanya Nabi Yunus alaihissalam. Aga zikirna Nabi Yunus? Aga paddoangenna Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Puraki massempajang mangaribi, ibu-ibu sekalian yang dimuliakan Allah, puraki massempajang isya, puraki massempajang subuh, puraki massempajang loro, massempajang assara, massempajang sunna, iyarega to tuda-tuda ri bolata, de to gaga kesibukan-kesibukan kita, luangkan waktu kita, aja takkedde ri onrong sempajatta, aja takkedde ri onrong tuda-tudangetta, narekko de ibaca-bacai yolo, iluangkan waktu kita untuk membaca doanya, zikirnya Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Banyak manfaatnya dalam kehidupan kita, ibu sekalian dimuliakan Allah. Mega manfaatnya. Salah satu di antara manfaatnya, narekko engka hajatta, ada keinginan kita yang ingin dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak membaca zikir ini. Perbanyak membaca doa ini. Engka biasa tanaika makkeda, "Ustaz, agaro makanja iamalkan ibaca-baca, bara de natama pangai ko bolae. Tidak masuk pencuri di rumah." Makkedaka iyaro denre tabaca, amalkan zikirnya, doanya Nabi Yunus alaihissalam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Pekko carana iamalkan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baca ero zikirna Nabi Yunus, baca ero paddoangenna Nabi Yunus, amalkan itu doanya, amalkan itu zikirnya Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bacai wekkapitu makkoling, nappa maccenneki ko pekarangenna bolata lettu ele. Ye. Ijami de natama pangae, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Namo melo tama lo yolo, itikkeng memanni, melo tama lo benreng, itikkeng memanni, melo tama, ye. Tega menola, de ga nola peccu, nasaba ijagai. Ya. Bettuanna ada, Ibu sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bettuanna ada idi atae, ya, ini adalah anekdot, ini idi atae akkaresomokki jolo lo ri Puangnge mello doang. Akkaresomokki jolo makkamala-kamala, amalkan satu amalan, amalkan satu doa, Puang Allah Ta'ala pajadi wi ero tellae nariasengnge amalan. Puang Allah Ta'ala pajadi ero tellae nariasengnge usaha. Iyatosi idi sesa atae, iyatosi idi sesa rupa tauwe, de to gaga ko pae, ko mi Sidrap mega. Tappa meloki je silalona. Tidak segampang itu, Besti. Silalona melo doa, melo sogi, tappa melo sogi silalona. Silalona makkamala-kamala, amalkan satu amalan, rutinkan satu amalan, tappa melo itarima haja'na ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak segampang itu. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Malam nisfu Sya'ban, ya, yang jatuh pada hari Kamis, malam Jumat, nah, kita perbanyak melakukan amalan-amalan, Pak Ibu. Termasuk salah satu di antaranya amalan yang bagus kita lakukan adalah membaca surah Yasin yang dianjurkan Nabi, yang dianjurkan Nabi itu membaca tiga kali. Bisa juga kita tambah-tambah zikir. Sesudah maghrib atau sesudah isya kita bisa amalkan membaca astagfirullah, istighfar, astagfirullah 100 kali. Nah, bisa juga kita membaca la ilaha illallah 100 kali. Ya, bisa juga kita membaca salawat 100 kali, meloki maponco-ponco, sallallahu ala Muhammad. Ya, sikasi-kasinna narekko ipassukkui, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Meki pake kata-kata sayyidina, boleh. De tapelo pake kata-kata sayyidina, tidak apa-apa juga. Idi mini melo teme melo tapake, yang penting kita bersalawat kepada Rasulullah minimal wekka 100. Nah, kemudian kita membaca juga, bisa juga kita amalkan menambah subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Nah, bisa juga ditambah astagfirullah. Wekka 100 kita amalkan itu pada malam nisfu Sya'ban. Nah, bisa kita tambah kalau ada waktu membaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Iya moro bawa ibaca, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, wekka 100. Dan masih banyak lagi amalan-amalan yang bisa kita lakukan pada malam nisfu Sya'ban. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Magi naparellu to macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena dunia ini, Pak, penuh dengan ujian, dunia ini penuh dengan tantangan, dunia ini penuh dengan risiko. Nari lalenna iya totongeng linoe, onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada hambanya, iya engkai matepperiwi araja akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iye. Naiya carana tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian kepada hambanya, maddupa-rupang tomatoa malebbikkeng siaja selleng malebbikkeng ke hadir. Mega rupanna. Naiyakiya narekko melo ilayala ringkasna, engka duang rupa paccoba napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iye linoe, terutama kepada manusia. Keganero? Nomoro siddi, engka tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba ileggai pammasewe, Pak. Ileggai pappinjamangnge, ileggai paffidalle'e. Narekko nalleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena, pappinjamanna, pappidalle'na, melomi tu Puangnge mitai, pekkogi carana di rupa tauwe sabbarakangngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbarakangngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sesuatu yang terjadi, segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, segala sesuatu yang terjadi pada keluarga kita, kepada istri kita, anak-anak kita, suami kita, pekerjaan kita, itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elona maneng tu Puangnge, Pak. Pura natoro madeceng maneng Puang Allah Ta'ala dalam kehidupan ini. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. De koromai nakennai musibah tassiddie tau, nakennai bencana tassiddie tau, nakennai pappinyameng tassiddie tau, nakennai amateang tassiddie tau, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Yang kedua, engka to tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba riwerengngi pammase, Pak, riwerengngi pappinyameng, riwerengngi pappidalle. Narekko nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, pappinyameng, pappidalle, melomi tu Puangnge mitai, pekkogi carane di rupa tauwe, sukkuruki sininna pappinyamenna Puangnge, sukkuruki sininna pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri sesena to sukkuru'e, bagi orang-orang yang pandai mensyukuri segala nikmat-nikmat Allah, niscaya Allah akan menambah nikmat itu, hadirin yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Beberapa hari lagi, ya, kita akan memasuki bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan rahmat, bulan yang penuh dengan ampunan, iyanaritu bulan suci Ramadan. Satu hal yang ingin saya sampaikan kepada kita semua, satu hal yang ingin saya ingatkan kepada kita semua, terutama saya ingatkan kepada diri saya pribadi. Ini kadang kita lupakan. Aga ero tomatoa malebbikeng, seja selleng malebbikeng ke hadir, meminta maaf kepada sesama manusia. To melo addampeng lao ri padatta rupa tau, ri bali bolata, sumpulolota. Terutama kepada kedua orang tua kita. Ini selalu saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Dan ini sangat penting. Apalagi memasuki bulan suci Ramadan, kita harus bersihkan kita punya hati. Jakkammai engka dosa-dosata lao ri padatta rupa tau, ri bali bolata, sumpulolota, terutama kepada kedua orang tua kita. Biasa urampe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makkeda engka warekkada rampe makkeda, siddi indo nulle parakai 10 anakna. Tapi terkadang engka 10 anak de nulle parakai siddi indo'na, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Nalaitani kadangngi makkukkue, Pak Ibu. Tenrisappani anak-anak lalo, temmillau tabe ri olona tomatoanna. Yakkeppaha nateppani aje tomatoanna, na de mofaha nagiling suju, mappakatuna ale mello addampeng ri tomatoanna. Tapada ripahang madecengngi makkeda itu nariasengnge tomatoa makerressenna ri bali-bali, ri gerra-gerra, kue topa melo i ripeddiri, onco pasia melo mpunoi tomatoanna, ingin membunuh kedua orang tuanya. Nasaba itu nariasengnge tomatoa weddingngi ripahang makkedai puang mallinota. Aga nariaseng puang mallinota? Seandainya ada Tuhan yang harus kita sembah kecuali Allah, maka okkoki tomatoae nasitinajaki pada massompa idi nariasengnge wija-wija. Tengngerang moga anrasa-rasanna indotta ri wettu natampuki ri parimmananna 9 uleng 10 essona. Naripassala-saleng kasi jokkana, anrena temmassipa, inunna temmappesau detta, nennia tinrona temmemmettona ri wettunna natampukki. Nainnappa najajiasiki anrasa-rasang ri yase'na anrasa-rasangngi. Naseng tauwe itu indotta narekko melo i mimmana, taggattungi siwali ajena ri wirinna kalebbonna kiburu'e, napakkua rejji napeneddingi to lapung indo. Depa nasukku alena to lapung indo, tappa melo siki ripasusu. Gangkana biasa nadapi lebbi sitaung ettana pasusuki. Pura koero natoja-toja siki, gangkana maperro saddanna lapung indo makkelongekki, natea mopi mammekko idi lapung ana. Nacapu campa siki, tennajampangi anrena nennia tinrona, nalebbireng alena sala narekko tuju moi lapung ana. Taitta pemeng temeta okko manemmoi ri laleng addiwana indotta. Indotta salipuruki ri wettu macekketta, nafanreki ri wettu malufuta, napinuki ri wettu madekkata, nalebbireng alena sala narekko tuju moi lapung ana. Magapi di nawedding lapung ana, nariulle mpale roja siwenninna indotta, roja siwenninna indotta, de nariulle mpale, namuni rijujung menre ri tana marajae wekka 100, de to nasiangke pappidecenna tomatoae lao ri wettu biccutta, hadirin yang dimuliakan Allah. Siaga egana kissa, Pak Ibu? Rampengekki yarega riwaya makkadae, naiya bonna suruga riemmau ri allalengeng 500 taung tenrirapina. Naiya tosi to madorakae lao ri duae to pajajianna, namuni bonna suruga tenne moto. Biar baunya surga tak akan bisa dicium bagi anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Makkeda anre gurutta pahikmae, nigi-nigi tau madoraka lao ri duae to pajajianna, makkatenningi namarunrung, makkalejjai namaruttung, mareppa pincapputai, mareppa telloi, mapettu sampai, mapolo sangilei, tennaccekkengi pappaja paddimonrinna, teccokkongngi, teccolli toi, temmitai perumpajang lino nennia ahera. Magi namaka rejji to melo addampeng lao ri tomatoatta. Anak-anak sekarang ini, Bapak Ibu yang dimuliakan, liwe' rejjinna melo dampeng lo ri tomatoanna, liwe' rejjinna suju ko tomatoanna. Iya pale narekko engkani tomatoatta lisu lo ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tello doangeng mani bawang. Nennia tewe siollong-pollong madeceng, tone wai siollong-pollong tomatoatta ri wettu tuona, insya Allah engkani tu menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua kita. Ridhallahi fi ridhal walidaini, wa suhtullahi fi suhtil walidaini. Naiya riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, taggattung ri riona dua to pajajiang, gellinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, taggattung toi okko gellinna dua to pajajiang. Semoga kita semua, insya Allah, senantiasa diberikan kesehatan, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah kita selamat dunia, lebih-lebih pasalama esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saromase Sidenreng Rappang.